¿Qué les parece, amigos nuestros? Y para continuar bailando llega más cumbia, más sabor en exclusiva. Hoy, con la toki frecuencia. Bueno, somos ustedes, prepárense a disfrutar todo lo mejor de la música. En esos instantes, continuamos para ti. La toki frecuencia. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Súbete en el tren, gánchate. Súbete en el tren, gánchate. Bueno, pues vamos inicio a esa segunda parte. Se llama la cumbia del trenesote. Hoy te lo más nuevo. Hoy que enviamos en el sábana toda la banda de los 521. El Casco, Mario, el Ratcher, Ringo, el Cazuela, el Tito, el Chino, el Tano. Ese saludo de parte de los Serri. Aviéntate, este viaje es una onda suave. Subamos ahora todos, no te hagas maje. El chucu y su bamboleo. Y vamos a meternos luego meladeo. Gánchate atrás. En el volumen 12. ¿Qué suena? Gánchate atrás. Bailando por la orilla tú la gozarás. Súbete en el tren, gánchate. Súbete en el tren, gánchate. Súbete en el tren, gánchate. Pero queremos enviar en el sábana con la razón de los desarrollos en la colonia El Cortijo. Y para el Sanonia, el Sammy, el Franco, el Kiki, el Guare, el Varillas, el avión, y para mi compa, el Macoque. Vamos ahora todos, no te hagas maje. El chucu y su bamboleo. Vamos a mecernos luego meladeo. Gánchate atrás. Bailando por la orilla tú la gozarás. Y con la copia del trenesote. Toki colombiano, la frecuencia maestra. Maestra. Toki colombiano.